Nepi alam ne chinghon chenam aphrangsi ingdeng 29 Karbi Lammet Amei ningkan isik ameipi along nangkachetongdun kadokave lammetpo lammetpi manpeng kedo lammet aphan kachinghon korte ingjir phusar phisar kadokave aphan tame adap keme kardom. Pini labangso amohor kenepon lake ilitum Karbi Lammet Amei ningkan isik ameipi pini kechengsi arni lama kangthurpon bangso asai angdeng ik ahut amohor iklo. Ilitum pining asengkan abang lammet lamchong apharman kachetong armo ongparpik ason lapen akele chetang ning samjot. Non abangke ilitum kehaive pen kavandapon Nepi alam ne chinghon chenam pu alun nimarli atum pen parjupon bom ahut labangso alun arju ik ding na. Ahokpet lammet lamchong amei along kachetongdun akele ning chingsam parpik chenam. Lasonsi rong atok ano kedo abangphutin lammet lamchong aphan ning kachethe, ning kaparongdunji mate ardi kepidunji abangphu bangphi atum nangbar ikpik nangji la lammet lamchong ahongjai along an. Ejutang jubat elam eki ilitum chinghon ponvek nangji, pansoi pachan pon nangji pu chematha thip pen. Nepi alam ne kachinghon chenam pu alun kelun ahokpet ning chingsampik an. Si anuttin ta labangso alun ning chimbi ihur si keme lapen un an ke chepathekji aphan labangso alun kacharli akenangsot. Piningve Arkoi achiklo niphai 21 aningve Lammet Amei ningkan isik kapaman pon along lun kan amei lin ajo arong arong pen nangkachetongdun lammet lamchong apharman, jutang jubat apharman, riso ejang armung kachetong chelangmepik lapen chelon ikpik anlo. Lasonsi jutang jubat amei along punon, lammet lamchong amei along punon, ilitum ardi kepidun akenangsot, alir ajang kepidun akenangsot, akaprek ajat le kethe pusitame piningve ahokpet la nangkachetongdun ariso ejang atum elam eki chinghon thek bangphu atum saidelo.